Ижад серләре, илһам тылсымы, рух югарылыгы һәм кеше язмышы хакында уйланулар, кызыклы әңгәмәләр, тулкынландыргыс хатирәләр Илһамият тапшыруында. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле дуслар, Илһамият тапшыруының сираттагы сыгырылышы һеҙҙе күркәм осрашыуға һәм фәһемле әңгәмәгә саҡыра. Һәр кесе йома, мин Эльвира Сафина һәм йырмың хужаһы Люция Тимербаева һеҙҙең менән осрашыуға беҙ ашҡынып киләбеҙ. Бөгөн күренекле яҙыусы, педагог, йәмәғәт эшмәкәре, Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың Яҙыусылар союзы ағзаһы, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Рәсәй Федерацияһының почетлы дөйөм белем биреү хеҙмәткәре, Зәйнәб Биишева һәм Рәми Ғарипов исемендәге премиялар лауреаты, Салауат Юлаев ордена кавалеры Мәрйәм Сабирйән ҡыҙы Бураҡаева күркәм юбилейын 75 йәшен билдәләй. Йөрәге илем, милләтем, телем тип һуҡҡан ил инәһе бөгөнгө тапшырыуҙың хөрмәтле ҡунағы. Һаумыһығыҙ, Мәрйәм Сабирйән ҡыҙы. Һаумыһығыҙ. Тәфсиратта Мәрйәм апай һеҙҙе ғүмер байрамығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм Ағиҙел йылғаһылай оҙон ғүмер, ҡырыс тәныҡлы һаулыҡ, сәләмәтлек, именлек, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. 75 йәш тип әйтеүе генә анһат, ә менә был арауыҡ эсендә үтелгән юлдар, әсенгән минуттар һәм шул уҡ ваҡытта бәхетле миҙгелдәр йәшәлде. Нинди хистәр, нинди уйҙар менән был көндө ҡаршы алаһығыҙ? Мен хатта юбилей икән абайламай да ҡалдым. Ысын тыуған көнөм 23 март. Ул көнө мен олимпиадала булдым. Рәсми яҙылған тыуған көнөм 27-һендә бына беҙ Башҡортостан ынйылары тегән конкурсҡа әҙерләнәбеҙ. Унан ҡайтҡас, йәйләү балалар ял итеү үҙәгенә тәрбиәселәр әҙерләү буйынса курстар башлана. Эш уртаһында ҡайнатмай, ул тыуған көндө абайламай да ҡалғанмын. Рәхмәт балаларыма, әсәй ғаилә эсендә булһа ла билдәләй тигәс, ғаилә байрамы үткәреп алдык. Мәрйәм апай, һеҙ һәр ваҡыттағы гел эш өҫтөндә. Һеҙҙең өсөн бик тәбиғи күренештер тип уйлайым. Ғөмүмән, ул мен тыуған көн байрамы, ул минең байрамым түгел, ул атай-әсәйемдең әсәйемдең байрамы, дөрөҫөн әйткәндә шулай бит. Ә менә ошо көнгә, ошо һаулыҡ менән, ошо эшмәкәрлек менән килеп етеүем, анаһы үҙемдең ҡаҙанышым, әлбиттә. Үҙегеҙҙә ниндәйҙер үҙгәрештәр кисерәһегеҙҙер. Туған көн 15 йәшеңдәме, 35 йәшеңдәме, 65 йәшеңдәме, һәм ана ниһайәт 75 йәштә. Ҡайһы бер кешеләр етте инде, был ваҡытҡа тиклем күп эшләнде, күп китаптар яҙылды тип ҡул ҡаушырып ултыралар, әммә һеҙ киреһенсә, һәр ваҡыт эш өҫтөндә. Нимәлер үҙгәрәме? Күңел торошо, тормошҡа ҡараш, ижадҡа мөнәсәбәт. Иң мөһиме, теге оҙон ғүмер генә түгел, яҡты зиһен теләргә кәрәктер кешегә тип уйлайым. Сөнки зиһен яҡтылығы менән ҡартайыу ул һәйбәт нәмә. Тәжрибә бит аҡыл өҫтәй, аң өҫтәй кешегә. Шуға ошо тәжрибәнән сығып, үҙеңдә булған бөтә багажды егеп тип уйлайым. Халыҡ әле яҙаһы, ярҙам итәһе, кәңәш бирәһе, фекерҙәр күп. Шуға мин әле йәшәйем һәм эшләйем. Дигән пландар бар. Арғымаҡтың дауамы, туған телдең әһмиәте хаҡында яҙа башлағанмын. Шунан Урал Батыр эпосындағы халыҡ педагогикаһы, халыҡ тәрбиәһе ҡанундары, ғөмүмән йәшәүгә йүнәлеш бирә торған эпос бит инде. Фәһем алыу яғынан дәрестә булыуы бик һәйбәт булыр ине. Менә шундай әле бар эшләнәһе эштәр, шуға ул йәш хаҡында уйлаған юҡ. Шөкөр, әле мин яҙалам, рәхмәт менә заманса технологияға. Элек әллә күпме эшләгән эште хәр бик тиҙ арала эшләп була компьютерҙа бит инде. Үҙен аңлаған, үҙ асылын тапҡан кеше оло маҡсат менән йәшәй. Оло маҡсат менән йәшәгәндәр тормоштоң ығы-зығыһынан өҫтөн була. Ә был иһә иң ҙур ҡаҙаныштарҙың береһе тип яҙылды Арғымаҡ китабында. Ә менә һеҙ үҙегеҙҙең асылығыҙҙы аңланығыҙмы? Йәки һәр китап яҙа-яҙа үҙ асылыңа һин төбөнә төшә-төшә энә менән ҡаҙыған һымаҡ белемме? Ул китап яҙыу ғына түгел, китап уҡыу. Интернет ярҙамында донъя мәҙәниәтен, донъя әҙәбиәтен күҙәтеп була. Бөтә китаптарҙы, бөтә аҡылды туплап алып уҡып бөтөп булмай. Ләкин кеше бына бер йүнәлеш һайлап ала икән, шул йүнәлештә үҙенә кәрәк әҙәбиәтте табып уҡый ала бит инде. Туған телдең әһмиәте хаҡында уйланам. Үҙебеҙҙең башҡорт халҡы кеүек борондан тамыр йәйгән халыҡтың нимә һаҡлай һәм артыға нисек һаҡлап була. Сөнки беҙ халыҡ булараҡ юғалырға тейеш түгелбеҙ. Беҙҙә иҫ китмәле байлыҡ, беҙ аны әле донъя кимәленә сығармағанбыҙ. Әгәр ҙә башҡорт халҡы үҙенең бөтә рухи байлығын донъя кимәленә сығарһа, ул бөтөн кешелек донъя файҙалана алырлыҡ байлыҡ бар. Бына ошоно нисек итеп үҙебеҙҙең балаларға аңлатырға тигән маҡсат ҡуйған бит инде. Сөнки улар
кеше үзенең халкын белһә генә, үзенең халкын аңлаһа, милләтенең ошо дөньяла яшәүенең тәгаенләнешен аңлаһа, ул туган телдән дә, үзенең милләтенә аралашудан да, халык иҗатын өйрәнүдән дә һәм гыйлеменнән дә баш тартмас иде. Бер мисал, кымызның файдалы булуын Владимир Даль башлап аскан, кымыз менән дәваланганнар бит инде, Толстой, Чехов һәм башка. Башкорт халкы ул тиклем аның файдасын бәлки аңлап та етмәгәндер, ләкин кымыз искән, кымыз менән дәваланган, аның халык педагогы булган үзенең сулык балының файдасын халык белгән тиклемен белә, ләкин без аны гыйльми дәрәҗәгә yetkергәнебез юк. Ләкин шулай булса да Ишемгулов аны дөньяга таратып ярды. Кешелек дөньяһы үзенең авыруын дәвалауга, бөтен дөнья ниндәйдер яһалма ашуга, яһалма ризыкка күскән сакта организмны менә шу сулык балы менән дәвалау мөмкинлегенә файдалана ала. Менә шулай итеп башкортта хәтта ризык менән дәвалау юнәлешендә генә искитмәле бер катнаныштары булган. Халкыбызның фитотерапия көчле булган, курайдың әһмияте хакында. Музыканың организм дәвалавы белгән бит инде безнең халкыбыз. Баланы мотлак яраткан, бергә утырып озын көйләр башкаргандар. Сәсәндәр килеп көйгә алып кубайырдар, һөйләгән. Улар тынычландырылып киткән. Улар халыкның теге нерв күзәнәкләрен яйга алып, сәламәтлеген ныгытып киткән. Классик музыкалар, нинди нота, нинди күзәнәкте дәвалай дигән әлләнди гыйльми хезмәтләр ятым баташлар, ләкин улай түгел. Һәр милләт үзенең туган, канына һалынган туган менән дәвалана ала. Тимәк, дава үзеңдә, үзеңнең тамырларыңда, үзеңнең булмышыңда. Югары көч белән Тәңре дип тә, Ходай дип тә әйтәбез бит инде. Кешелек дөньяһын бар иткән сакта медицина булыр, академиктар булыр, скальпель менән ярып җибәрделәр һәм башка дигән фикер менән бар итмәгән бит инде. Ул һәр халыкка, һәр кешегә үзенең сәламәтлеген ныгыту юлы биргән. Табигатьтә әйтәйек шул үлән, һау, баткак менән дәвалау ысуллары бар бит инде, һава менән ризык менән. Туган телебез безнең үзебезнең туган моңыбыз. Без туган телдә аралашабыз икән, бер-беребезне дәвалайбыз. Ана шуны ата-әсәйләргә нинди юллар белән аңлатырга икән дип уйлыйм. Туган тел ул һөйләшү генә, аралашу теле генә түгел, ул безнең бер агзабыз. Һәм туган тел ул хәрефтәр йыелмагы гына түгел, ул өн. Менә башкорт телендә искитмәле өндәр күп бит. Канга һалынган өн аша аралашабыз. Табигый кануннарны белмәү аркасында без бик күп нәмәне югалтабыз. Табигатьтә башка ян ияләре берлә табигый кануннарга хыянат итмәй. Иң аңлы ханалган кеше үз-үзенә хыянат итә. Әһмияте нинди юллар менән менә зиһенгә һеңдерелгән икән. Чөнки хәзер аралашу күп, кешенең аңын бутаусылар күп, махсус рәвештә. Чөнки менә Урал батыр эпосында әйтелгән бит инде, Заркум Уралга йөрәтә. Инде атайымның телен һораты. Ул һиңа байлык, әнемәргән вәгъдә итәрде. Ул һиңа матур кызлар вәгъдә итер. Берһен дә алмаһын уның телен һораты. Тимәк, әгәр телен нә ия булдыңмы? Һин аны кул итә алаһың. Менә бүгенге көндә шул бит. Телгә хуҗа булу, телгә ия булу бара. Телһез калдырдыңмы, ул һинең турланан тура кулың. Үзебездә аваламай калабыз, бик күп һүзләр русса, исемдәр. Ситил исемен әйттеңме, һин ситил өнендә өндәшәһең балаңа. Аның бернинди дә югышы юк балага. Ситил исеме куштыңмы, һин баланы иркәләү өчен ситил суффикслары, русса суффикслар, Артур Чик дигән, Эдуард Чик дигән. Менә был һинең күңел тоташуын һаман юкка сыгырып бара бит. Исем тормыш диләр. Зөлфизәкәем, Сәлимәкәем, өндәр менән иркәләле баланы. Аның күзе нурланып китә. Канында һинең туган телең һалынган. Һәм һин шул туган тел аша аралашырга тиешең, балаңны күңеленә якынайтырга тиешең. Башкорт теле өчен санлап та бик сетрекле вакыт дибез. Уны яклап һез 20 ел элек тә майданга сыктыгыз. Анан алдала сыгыштар күп яһанагыз. Тарих кабатлана дип һәр вакыт искәртеп торагыз. Менә мәсьәлә кала. Халык кеше үзгәрәме дигән анда һорауга киләбез. Үзгәрә дип мен үземне куандыра алам. Чөнки менә бик күп балалар
сығыз шағаған сақта яки бірай милләт яғына ыңғай бірайынма эшләһә, апай біз бит тормыш вақтар оқынық. Біз бит ейлеуде болдық. Біз бит һеҙҙең һөйләгәнегеҙҙе тыңланыҡ тиҙәр. Шул мені бик ныҡ шатландыра. Хатта бер көнө автобуста бер бала урын бирә лә бала, мен әйтәм, хәйер төшөп ҡаламын. Тендә мен әйтәм, хәйер урын бирүсе йәштәр беүк юҡ бит тигәйем. Апай, мен бит тормош ваҡтары уҡыным ти. Тимәк, кешелә үҙгәреш бар. Ҡарайыҡ әле исемдәрҙе. Шөкөр, башҡорт исемдәр ҡушалар бит йәштәр. Үҙе сит ил исемен йөрөтә ул, ә балаһы башҡорт исемен йөрөтә. Үҙгәрештәр бар, алға китеш бар дип уйлайым мин. Шунаны арғымаҡ. Әле хәҙер шул тиклем күп һорайҙар арғымаҡты. Апай, мин алғайным, хатта икәүҙе алғайным, икеһе лә юғалды. Китап юғала икән, аны ҡулдан ҡулға йөрөтөп уҡыйҙар икән, тимәк ул кәрәк. Арғымаҡты уҡыйҙар икән, тимәк барыбер нимәлер һалына кешегә тип уйлайым. Арғымаҡты уҡыған кеше ул арғымаҡлы була, ҡанаты үҫә һәм алға талпына. Кеше был китапты уҡып сыҡҡас, шундай үҙгәрештәр үҙендә һиҙһә, әлбиттә һеҙҙең алдығыҙға ҡуйылған маҡсаттар алынған. Эйе, әгәр дә ана шул маҡсатыма бер ни тиклем булһа ла өлгәшәм икән. Ул халыҡта бөтә кеше аңлы булмай, бер ниндәй халыҡта ла. Ул элекке заманда ла шулай булған, ул Гумилев буйынса пассионарный көс, ул бер 10%. Улар үҙенең артынан эйәртергә тейеш, гармоничный личность дип әйтелгән анда, әммә ниндәй юл менән китергә белмәгән өлөш буларга артынан эйәрә. Шайтып алар бер 30% тәшкил итә, халыҡтың шул 30-40% аңлы рәүештә үҙенә юл ярай икән, ҡалғандар артынан эйәрә. Мәҫәлән, Салауат Юлаев ихтилалында ла бөтәһе лә аңлы рәүештә ерде бирмәйбеҙ, завод һалдырмайбыҙ, рухи азатлыҡ яулайбыҙ дип әйтмәгән, күбеһе саҡырылыуға эйәргән. Арғымаҡты уҡып, ниндәйҙер кимәлдә аң өҫтәлеп һәм үҙенең артынан бер нисә кешене эйәртеп, улар халыҡ араһында шундай ағартыу эше алып бара икән. Беҙҙең халыҡта рух көслө бит. Сөнки беҙҙең тамырыбыҙ тәрән. Беҙ йәшәгән еребеҙҙән рух алабыҙ. Беҙ аны бәлки авайлап та етмәйбеҙҙер. Ер беҙгә иҫ китмәле рух бирә. Беҙҙең музыка ҡоралдарыбыҙ рух бирә. Һәм ошо ерҙә үҫкән үҫемлек беҙгә көс өҫтәй. Шуға беҙ ана шул тәбиғәт ҡанундарын өйрәнергә тейешбеҙ. Мәрйәм апай, һеҙҙең менән осрашыуға әҙерләнгәндә, һорауҙар әҙерләгәндә, тағы ла бер ҡат арғымаҡты ҡулға алғанда, икенсе китаптарығыҙҙы йөрөп сыҡҡанда, шиғриәт композициялар әҙерләгәндә, менә ошо юбилей уңайына мин уйлап ҡуйҙым, кеше бит инде төрлө саҡ була. Ҡай саҡта аң томаланған ваҡыт була, рух юғалған ваҡыт була, көс ҡайҙалыр юҡ булған минуттар була. Мәрйәм апайҙың шундай саҡтары була микән? Ул үҙен менә шундай ваҡытта нисек һаҡлап ҡала икән? Ниндәйҙер ысул бармы? Мин ондай ваҡытта шулай дип уйлайым. Тәбиғәт көслө кешегә һынау бирә. Һәм был минең өсөн тағы бер һынау. Ошоно мин ниндәй юлдар менән еңергә тейешмен. Менә була әлбиттә. Һинең ныҡ ышанып йөрөгән дуҫыңдың хыянаты. Шулай бит инде. Ышанаһың, ул хыянат иткән. Йәки һинең эшләп килгән бөтөн ғүмереңде тигәндәй маҡсатыңды бәйләп ҡуйған бер эшең емерелә, юҡҡа сыға. Мына әле тормош сабаҡтары 20 йыл уҡытылды, балаларҙы шул тиклем күтәрҙе, әле мәктәптәрҙән алына. Мин хәҙер уйлай башлайым. Был бушлыҡты, хәҙер бушлыҡ ҡала бит инде. Уны нимә менән тултырырға? Был халыҡ алдында минең алдыма ҡуйылған тағы бер һынау. Мин һәр ауырлыҡты һынау тип ҡабул итәм. Һәм артабан ошо һынауҙы еңеү юлы эҙләй башлайым. Тәғәйен үҙемә килгән саҡта мин ана шул туған телдең әһәмиәте тураһында яҙа башланым. Өләсәйҙәр мәктәбе эшләй башлаһа, әгәр дә һәр ауылда тиерлек, һәр ҙур урында китапханала йыйыламы, клубта йыйыламы, йәки мәктәптән бер бүлмә һораймы, ял көнө балаһын эйәртәле килә. Ҙурында бәләкәйендә туған тел тураһындағы яҙғанымды таратып ебәрһәк, ошолай итеп радио-телевидение сығыштар яһаһаҡ, бәйләнеш аша туған телдең әһәмиәте хаҡында һөйләһәк, беҙ юғалмабыҙ, әйтәм бит, беҙҙә бар әйберҙе уятыу ҡыйын түгел. Әммә булмағанды, бөтөнләй юғалғанды, аны әлбиттә ҡыйын булыр. Ләкин йыш ҡына ҡабатлайым. Академик Лебовский бында һөргөндә булған бит инде, МГУ-ның ректоры. Ул яҙа 200 йыл эсендә башҡорт халҡынан да күберәк яфа сиккән. Унан да күберәк ихтилал күтәргән халыҡ юҡ ти. Ул шул тиклем күп юғалтыуҙарға дусар булған. Ләкин ул үҙен һаҡлаған. Сөнки ул милли мираҫын һаҡлаған ти. Ә хәҙер нимә ул милли мираҫ?
нисек хаклаган, немәне күздә тотты икән Любавский дип, мен хәзер кулак итеп Себердәгә куылгандардың балларын эзләй башладым. Алар башкортлыгын хаклап кайткан. Себердән башкортлыгын хаклап кайткан баллар. Ушында кыбылып типкеләй йөргән баллар үзенең рухын хаклаган. Бүгенге көндә алар 80-90 яшьтә. Мен алардан һораштым. Һез нинди юнәлештә тәрбия алдыгыз һәм үзегезнең балаларыгызны ничек тәрбияләдегез? Мен шайтып милли мирасты өйрәнә башладым. Кайдандыр юл ярыгызны көтеп ятмаһак, үзебез булып калу юлны үзебез уйлаһак, һәм икеләнгән чакта юл күрсәтүчеләрнең фикеренә кулак салһак, без хакланырбыз дип уйлыйм. Мәрьям апай, башкорт телен урыс балаларына укыту мәсьәләһенә килгәндә, уларга тәгаенләнгән методик әсбапларда карап сыгырга мөмкинчелек булды. Телгә кызыксыну уянһын өчен, бәлки шул ук укыту методикасын үзгәртеп кору кирәктер. Кызыксындыру кирәк. Бала үзеннән үзе укыгы килеп торган. Менә шундай кызыксындыру. Менә мәгариф ветерандар гафу итен әлбәттә, ләкин менә ошондай мәсьәләләр күтәрелеп чыккан чакта мен каршы сакланым, ләкин минең гыйльми дәрәҗәм булмау аркасында игътибардан читтә калды минең әйткән фикер. Шулык әйтәйек, төньяк-көнбайышка башкорт телен индерү. Мен әйттем, әйдәгез иң тәүдә шәҗәрәләрдә өйрәнәйек. Шәҗәрәләрдә өйрәнәйек һәм шуннан гына башкорт телен индерә башлайык дип. Бүгенге көндә менә хәтта бер районда Сакмагышта 42 башкорт кызы кияүдә бардылар, артабан башкорт телен дәвам итә алмадылар. Күбе рус теле укытуга күчте. Туймазы, Балтас, Благовар, һәм башка яктар. Әгәр дә без шәҗәрәбезне өйрәнеп, асын тарихи башкорт авылларына гына менә ошо мәсьәләне куйганда без ота идек. Шулык менә мин Сакмагышка лекция белән бардым да, шан уларга әйттем инде. Кеше тамырыннан өҙөлә икән, уның һәләте югала, һәләте үтмәй. Ни өчен менә һеҙҙең яктардан хәҙерге элекке һымак безнең Ахнаф Харисовтар, Бабиштар, Мулла Нурлахитовтар һәм башка шундый шәхестәр сыҡмай. Ни өсөн менә башка республикалардан безгә Һәдиә Дәүләтшиннар, Дауыт Юлтойдар, Фатима Мустафиналар килмәй. Чөнки алар туган телен юғалтҡан. Шул юҫыҡта миҫаллар килтереп, ҡайһы районға барам, шул райондан миҫалдар алам бит инде. Һөйләгәндән һуң Сакмагыш район Ҡаръяуҙа ауылының директоры алып ҡайтып китте. Атай-әсәйҙәрҙе йыйҙы. Улар алдында менән сығыш яһатты һәм яңа йылдан башлап башҡортса уҡытыуға күсәү теленә ҡуйҙылар. Кешене ҡыҙыҡһындырырға кәрәк. Һәм ҡыҙыҡһындырыу юлы һәр кешенең үҙ мәнфәғәтенән сығырға кәрәк. Һин шулай итергә тейешһең, илгә шулай кәрәк, мәктәпкә шулай кәрәк дип түгел, һинең мәнфәғәтең. Шуға менә туған телдең әһәмиәтен аңлатҡан саҡта ла әйтәм бит, бала менән һинең бәйләнешең. Һин бит балаңды юғалтаһың. Һин ситилгә сыҡһаң, һин бөтөн төрки халҡы менән аралаша алаһың, һин ситилгә сыҡһаң, башҡорт өндәре арҡаһында һин инглиз телен, немец телен еңел өйрәнәсәкһең. Ул кәрәкмәй атай-әсәйҙәргә. Аларға һин үҙ балаңды юғалтаһың тигән мәнфәғәттән сығып аңлатырға кәрәк. Шуның әгәр дә беҙ иң тәүҙә туплап алһаҡ, ҡыҙыҡһындырыу юлы менән баланы үҙебеҙҙең маҡсатыбыҙға йүнәлтһәк, ул еңел булыр. Мин бына рус кластарына башҡорт теле индереү ни булдым, ул ҡаршы булдым. Иң тәүҙә ҡыҙыҡһындырыу уятайыҡ. Беҙ үҙебеҙ башҡортса һөйләшмәгәнде, уларҙың ҡыҙыҡһыныуы ҡайҙан булһын? Бөрйән районда элек рустар башҡортса һөйләшә ине. Сөнки тотош мөхит башҡорт мөхите. Һәм был рус кешеһенә башҡортса өйрәнмәһә, аралашыу ауыр булыр, һәм ул башҡортса өйрәнә. Берендәй ауырлығын тоймай ул, мөхит шулай. Бүгенге көндә нимә? Бөрйән балалар бөтәһе русса һөйләшеп йөрөй икән, унда барған русҡа нимәгә ул башҡорт теле? Шан ҡыҙыҡһындырыу юлы менән тип әйтеүем шул, мин үҙем уҡытып ҡарайым әле дип, Иҫәнғолға ҡайттым да, урыҫ классына башҡорт теле алдым. Йырҙан башланым. Сөнки өнгә өйрәтеү, башҡорт өнөнә өйрәтеү иң еңеле йыр. Йырлай алар һәм шул өнде өйрәнә. Юғиһә теге һ, ф, ҙ хәрефтәрен алар әйтә белмәй бит инде. Мин шундай йыр һайланым. Бөтә башҡорт теленә генә хас булған өндәр йыйылмаһы. Баҫ, әле, беҙҙә баҫырбыҙ әле һәм айҙар ғынайым. Мына ошонда бөтә 9 өндә бар. Шан баларҙы бейетем. Арттан йүгереп йөргәндәр урыҫ балалары. Ҡасан башҡорт тел була тип. Мына шулай итеп туплап алғанда бәлки ҡыҙыҡһыныу ҙа китерне. Беҙ 1-нче кластан башланы, ауыр шиғырҙар,
Ağır kaideler, ул кагыйда юлы менән өйрәтеп буламыни? Ни өчен инглиз теле дөньяны баса? Чөнки аның кагыйдәсе юк. Алар кагыйда әллә инде авыр кагыйдаларга буйсынмаган бит инглиз теле. Аларда теге немец телендәге прошедший, сложный, прошедший, простой һәм башкалар юк тел өйрәнә. Һәм менә шундайрак итеп эшләгәндә, әлбәттә үзе бит телгә кызыксыну уята алыр. Менә тәсәр елышында шундай һөйләшү булды. Теге тел өйрәнү рус мәктәпләрендә индерү һәм бер рус атай мин бирәм ул баламды ди. Ләкин ул балага мен ул башкорт теленең кирәген нисек аңлатайым ди. Аның менән бер партада утырган бала, үзе башкорт бала, үзе русча һөйләшә. Башка милләтләргә тел өйрәтәм дип, үзебезнең туган телебезгә каршы куясакбыз халыкны дип әйткән мин, моннан бер 20 еллар элек, һәм менә шуга бүгенге көндә килеп чык. Әле инде артаган нимәшләргә? Артаган кызыкны уятырга кирәк. Үзебезнең мөхитебезне киңәйтергә тиешбез. Автобуста берәү һиңә урын бирә икән, рәхмәт әйт. Рәхмәт. Рәхмәтлеген аңларга тиеш бит ул. Билет алып бирә икән, рәхмәт әйт. Рәхмәт. Һәм ул аңлаясак. Нишәп һин башкортча әйттең дип тә һорамаясак. Магазинга индең, рәхмәт. Менә шул мәгънә рәхим ит. Һаумы дигән. Һәм ул үзеннән үзе аның хата кайһы бер рустарның елмаю барлыкка килә йөзендә. Менә шул юл менән без аларны башка милләт кешеләренә әзрәк үзебезнең телгә карата һөю уята алабыз, әгәр үзебез телебезне яратсак. Безнең бөек философ Гегель үзенең зур хезмәтләрендә язып калдырды безгә. Конфликт тяготеет к разрешению. Менә һеҙ дә, Мәрьям апай, һәр бер интервьюгызда, һәр бер китабыгызда тормыш нисек кенә безне быргыламаһын һәм кеше нинди генә насар булмаһын, барыһы ла яхшылыкка киләсәк дип әйтәһегез. Кеше бит яхшылык эшләү өчен туган. Менә Урал батыр эпосында нисек? Дошманын еңде ул дию аждаһаларның башын тураны тугыз башлы йыландың да башын кисеп ыргытты бит. Ләкин үлде нимәнән? Исенә ингән дошмандан. Исен ашанларының. Әгәр дә һин үзеңнең исең якты икән, исең нурлы икән, һин аны кешегә бирә аласакың һәм яхшылыкка ла ышанасакың. Иң тәүдә үзеңнең исең. Күңел дөнья дип атала менә. Урыста хәтта ул термин юк. Менә минең әле аргымакты Зөһрә кызым тәрҗемә итәм дип караны. Бик күп төшенчәләр юк руста. Шулык менә исеме, аң дигән төшенчә юк, рух юк. Гам, риф, моң, акыл, кут бере лә русча тәрҗемә ителмәй. Чөнки ул төшенчә юк. Бәхет хакында ла һорау теләге бар ине, был хакта һорау урынһыздыр дип уйлыйм. Бәхет бик зур төшенсә, әмма һеҙҙе мин бәхетле кеше дип исәпләйем. Бихисап китаптар яҙылған, баҫылған, һәр ваҡыт үҙегеҙҙең ҡарашығыҙҙы еткерергә ир-егеттәргә хас булған холоҡ-фиғел дә бирелгән. Бәхет ул кәбән һымаҡ, кеше үҙе ҡоя тип. Эйе. Шөкөр, ҡойған кәбәнем әле осланмаған, ләкин мин ҡойған теклеме менән ҡәнәғәтмен. Балаларым менән, ейәндәрем менән мин ҡәнәғәтмен. Уларҙың тыуған көнөмдә миңә өләшәй тип өндәшеүҙәре, башҡортса йырлауҙары, үҙҙәре башҡортса һөйләшеп ултырыуҙары, бәйләнеш аша минең хәлемде ҡаршай, хәлең нисек тип башҡортса һорау. Был бит үҙе бәхет. Был минең йәшәү маҡсатым. Һин йәшәү маҡсатыңа өлгәшәһең икән, һин бәхетле тигән һүҙ. Һәм халҡыма ниндәйҙер кимәлдә нимәлер бирә алам икән, ҡайһы бер икеләнгән сетрекле һорауҙарына яуап таба алалар икән. Апай тип минән һорайҙар икән. Һәм апай, рәхмәт, һеҙҙең әйтеүегеҙ буйынса шулай эшләгәйнем, дөрөҫ булып сыҡты дип әйтәләр икән. Ул да бәхет. Мәрьям апай, бүгенге заман кешеһенә ниндәй теләктәр теләү мөһим? Заман кешеһе, әлбәттә, заманса булырға тейеш. Без замандан артаҡларға тейеш түгел. Ләкин шул уҡ ваҡытта заманса булыу өсөн һин үҙеңде миллилегеңде һаҡларға тейешһең. Заманса булыу ул, әйтәйек, менә кисә берәү әйтте, минең ҡыҙым Корей менән ҡыҙыҡһына башланы, тел белмәй, Корей музыкаһын тыңлай башланы. Ул бит заманса булыу түгел. Үҙеңдең бөтә булмышың иҫәбенә икенсе мәдәниәтте ҡабул итеү һәм шул мәдәниәт кешеһе булырға ынтылыу, ул аны эшләй алмай, сөнки аның ҡанында юҡ. Ул заманса булыу түгел. Һин заманса бул, ләкин миллилегеңде һаҡла. Булмышыңа хыянат итмә тибез. Эйе. Һәм Мәрьям апай, менә беҙ нисә минут һөйләшкәнбеҙҙер. Был ваҡыт һайын менә һеҙҙең телефонығыҙ туҡтаманы ла инде. Шылтырап тора, менә мин ишетеп торам. Тимәк, Мәрьям апай, һеҙ шул тиклем милләтебеҙгә, йәштәребеҙгә бик кәрәкһегеҙ. Һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ теләйем. Үҙ-үҙегеҙҙе һаҡлап ҡына йәшәгеҙ. Рәхмәт.
Бүген без күренекле язучы, педагог, җәмәгать эшмәкәре, Рәсәйнең һәм Башкортстанның Язучылар союзы агзаһы, Рәсәй Федерациясының почетлы дөйем белем бирү хезмәткәре Зәйнәп Биишева һәм Рәми Гарипов исемендәге премиялар лауреаты, Салават Юлаев ордены кавалеры Мәрьям Сабриян кызы Буракаева менән әңгәмә кордык. Илһамият тапшыру бүгенгә һеҙҙең менән хушлаша. Һау сәламәт булыгыз, дуҫтар.